Mərhəbə arkadaşlar, kanalıma xoş gəldiniz. Qızılcığ şərbətinin aposu Səddar Tənrivən dizidən çıxdığını hepimiz bildik və Üzüldük. Apo karakteriyle 7'den 70'e herkesin gönlünden taht kuran 61 yaşındaki usta oyuncu Settar Tanrıven bir sıradır ekranlardan uzak olacak. Kızılcık Şerbeti'nin Abdullah'ı usta oyuncu geçtiğimiz ay beyin kanaması geçirmiş ve iki kez ameliyata alınmıştı. Peki Kızılcık Şerbeti'nin aposu Settar Tanrıven diziye ne zaman dönecek? Hastaneden ne zaman taburcu olacak? 26 Ocak Cuma günü beyin kanaması geçirdiği tespit edilen Settar Tanrıöğen iki kez ameliyat geçirmişti. Usta oyuncu başarılı geçirilen operasyonunun ardından önce yoğun bakım ardından normal odaya alınmıştı. 61 yaşındaki Settar Tanrıöven'in sağlık durumuyla ilgili tedavi gördüğü hastanenin başhekimi Doktor Engin Çakmakçı yazılı açıklama yaptı. Geçtiğimiz günlerde başvurduğu hastanede yapılan muayene ve tetkikler sonucunda beyin damarlarından birinde Anevrizma kanaması saptatılan ve ameliyatın ardından tedavisine yoğun bakımda devam edilen Sattar Tanrıövan bir kez daha operasyon geçirdi. Sattar Tanrıövan beyninde oluşan sıvı nedeniyle yeniden bıçak altına yattı. Ameliyatı 1.5 saat süren sanatçı operasyonun ardından yoğun bakım alındı. Cəttər Tənirövanın keçirdiyi beyin kanaması sonrası zaman-zaman keçici zaman hafizə kaybları oluyor. Sanatçı dizisi ilə əlaqəli bir çox detalları və isimləri unutdu. Tənirövanın iyileşmə sürecinin yavaş irəliləməsi və zamana yayılacağı olması səbəbiylə layihəyə vədə etmək zorunda qaldığı önərlildi. Settar Tanrı Öven'e geçmiş olsun dileğiyle videomu buraya geldiği zaman kapatmak istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.